¿Qué te parece si hacemos más ejercicios para evitar roncar por la noche? Tenemos que fortalecer la lengua, el velo del paladar, los músculos de la garganta, porque si no, cuando pasa el aire, tanto de entrada como de salida, es como si respirásemos por una pajita que está aplastada. Entonces, el primer ejercicio que vamos a hacer es el ejercicio de la lengua. Vamos a fortalecer la lengua y el velo del paladar con este ejercicio. Mirá, levanto la lengua y la presiono contra el paladar durante 5 segundos. Este ejercicio 10 veces. Otro ejercicio que vamos a hacer es el chasquido de la lengua contra el paladar. Le vamos a dar más fuerza también y entonces trabajamos lengua y velo del paladar a la vez. Mirá. Fuerza. El chasquido, la fuerza, durante 5 segundos, 10 veces cada repetición. El otro ejercicio muy importante es el ejercicio del velo del paladar y vamos a hacer como cuando vas al médico que te hace hacer la A prolongada, pues lo mismo. Fíjate cómo hace el velo. A. De esta manera trabajamos y fortalecemos el velo del paladar para que no vibre cuando entra y sale el aire. Vamos a hacer fortalecer los músculos de la mandíbula. Ponemos un dedito así, debajo de la mandíbula. Hacemos una ligera presión, una ligera fuerza, mientras intentamos abrir la boca. Mirá. Lo mismo, todos los ejercicios los mantenemos durante 5 segundos y hacemos 10 repeticiones. Otra vez. Tenemos más vídeos en Sensei de Comunicación. Sígueme y para lo que necesites, déjame tu comentario. Si te ha servido, compártelo. Y para todos, buena comunicación.